Tesla nasıl bu kadar başarılı oldu? Tesla'yı kimler kurdu? Tesla'nın başarı sırları neler? Elektrikli otomobiller içten yanmalı motorları tamamen ortadan mı kaldıracak? Bu ve bunun gibi sorularınıza cevap bulacağınız videomuza hoş geldiniz. Unutmadan, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca kanala beğeni ve yorum yaparak hem beni mutlu edersiniz hem de kanalımızın büyümesine yardımcı olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. 2003'ün sıcak bir yaz günüydü. Garajlarında oturmuş düşünen iki otomobil meraklısı mühendis arkadaş gelecekteki otomobiller hakkında konuşuyorlardı. General Motors elektrikli araçlar üretmişti. Ancak hızlı bir şekilde piyasadan toplatılarak binlercesi ya imha edildi ya da hurdalıklarda kaderlerine bırakıldılar. Bu durum hakkında yorum yapan Martin Eberhard ve Mark Tarpenning, General Motors hakkında konuşurlarken neden piyasadan durduk yere çekildiklerini düşünmeye başlarlar. Tabii birçok teori ortaya atsalar da hepsini kanıtlamak neredeyse imkansızdır. Bunda belki petrol devlerinin parmağı vardı veya tasarım açısından berbat görünmesi de bir sebep olabilirdi. Belki de şirket kaynaklarını hali hazırda bulunan, hızlı getirisi olan yatırımlara ayırmışlardı. Tabii nedeni ne olursa olsun bütün araçlarını piyasadan toplatmıştı. Elektrikli araçların potansiyelini bildikleri için ve burada bir boşluk olduğu için elektrikli otomobiller üretme işine girerler. İsim hakkında düşünürlerken hayran oldukları ve hiçbir zaman hak ettiği değeri bir türlü bulamayan Nikola Tesla'nın soyadında karar kılarlar. Burada Elon Musk adını neden duymadığınız konusunda şaşırıyor olabilirsiniz. Ama bu denklemde şu an için Elon Musk'a yer yok. Daha sonra denklemimize dahil olacak. Martin ve Mark ikilimiz 1 Temmuz 2003 yılında Tesla şirketini resmi olarak kurarlar. Şirketi asıl kurmaktaki amaç elektrikli araçların geleneksel benzinli ve dizel otomobiller kadar iyi olduklarını kanıtlamaktır. Motor ve tasarım için birkaç firmayla anlaştıktan sonra Lotus'tan aldıkları tasarım izinleriyle ilk elektrikli araçlarının prototipini tasarlarlar. Endüksiyon motor konusunda destek aldıkları firma sayesinde rahatlıkla motorlarını üretirler. Batarya konusunda ise daha önceleri üretip sattıkları e-kitap zamanlarında tanıştıkları lityum iyon pillerini kullanacaklardı. Her şey çok güzel ilerliyordu. Ancak maddi olarak darboğaza girdikleri için yatırımcı aramaya başladılar. Birçok kişinin kapısını çalmalarına rağmen istedikleri yatırımı alamazlar. O yıllarda ismini yeni duyurmaya başlayan Elon Musk sahneye çıkar. Elon Musk, X.com'u PayPal'la birleştirip eBay'e sattığı için cebinde neredeyse 180 milyon dolar vardır. Bu para Elon Musk için çok mükemmel bir paraydı. Sırtını şezlonguna yaslayıp Miami sahillerinde margaritasını içebilirdi. Dertsiz tasasız hayatını sonuna kadar yaşayabilirdi. Ancak Elon Musk parasının neredeyse tamamını yatırımlara ayırır. 100 milyon dolarını SpaceX'e, 70 milyon dolarını Tesla'ya, geriye kalan 10 milyon dolarını da SolarCity'ye yatırır. Cebinde neredeyse 1 sent bile kalmamıştır. Elon Musk'ın da maddi desteğiyle 2006 yılında lityum iyon bataryalı, endüksiyon motorlu Lotus tasarımına sahip ilk elektrikli araçları olan Tesla Roadster'ın üretimini başlanır. Tek şarjla 393 kilometre menzili olan ve 0-100 hızlanması 3.9 olan bu küçük canavarı üretirler. 2006 yılında Santa Monica Havalimanı'nda özel bir etkinlikle tanıtılır ve 127 adet satılır. Araç çok fazla ilgi görür ancak henüz emekleme aşamasında olduğu için yatırımlara ihtiyacı vardır. Yönetim kurulunun başında olan Elon Musk sürekli olarak şirkete maddi yatırımlarda bulunuyordu. Ancak CEO'luk görevinde o zamanlar Martin Eberhard vardı ve şirketi iyi yönetemiyordu. Martin CEO'luk görevinden istifa ederek şirketten ayrıldı. Yerine başka kişiler geldi. Ancak bir türlü
istenilen etki alınamamıştı. Bu sefer Elon Musk kolları sıvayarak CEO'luk görevine kendisi geçti. Tesla günden güne kan kaybediyor, şirket batağa doğru çekiliyordu. Roadster'ın geliştirmeleri yüzünden 140 milyon dolara yakın zarara girmişti ve düzelecek gibi de görünmüyordu. Cebinde hiç para kalmayan Elon Musk, şirketinin böyle kollarında ölmesine izin veremezdi. Bütün odağını Tesla'ya vermişken SpaceX şirketinde de işler kötü gitmeye başladı. 2008 yılına geldiğimizde roketler fırlatma esnasında patlayarak başarısız olurlar. İki şirketi de kollarında can çekişirken bir de eşi tarafından sırtından vurulur. Eşi boşanma davası açmıştır. Hem şirketlere hem kendisi iflas noktasına gelmiştir. Sıfırı çekmiş bir adam olarak bir kenarda yok olmayı beklemek yerine kurtuluş planları hazırlar. Tesla'da küçüklemeye giderek şirketin giderlerini kısarak personelleri işten çıkarmaya başlar. Öyle bir darboğaza girmiştir ki iflas duyurusunu her an yapabilirdi. Ama bir anda inanılmaz bir şey oldu. Kuzeninin Everdream adlı şirketine yaptığı yatırım meyvesini vermişti. Everdream Dell firmasına satılır. Bu satış sonrası Elon Musk can suyunu bulmuştur. Cebine giren ve arkadaşlarından topladığı paralarla Tesla'yı tekrardan canlandırdı. O sırada NASA ile anlaşma yapan SpaceX şaha kalkmıştı. SpaceX tarafında kafası rahatlayan Elon Musk şimdi de Tesla'yı tamamen hayata döndürmeyi hedefler. Ellerinin arasından kayıp gitmesine asla izin vermeyecektir. Yatırımcı aramaya çıkan Elon Musk herkesin kapısını çalmıştır. Ama istediği yatırımı bir türlü bulamamıştır. Sonunda Alman devi olan Daimler grubunun kapısına gider. Daimler'den %10 hisseye karşılık 50 milyon dolar yatırım alır. Uçurumun kenarına kadar gelen firma Elon Musk'ın usta manipüle yeteneğiyle tekrardan rayına girer. 2009 yılında aldığı bu yatırım sayesinde Model S olarak bilinen model üzerine çalışmaya başlanır. Bu model 5 kapılı sedan modeliydi ve 316 beygir güce sahipti. Bu model 2000 adet ön sipariş alır. Otomobil eleştirmenlerinden de tam not alarak ilgiyi üzerine toplar. 2010 yılına geldiğimizde Tesla 13 milyon hissesini 17 dolardan halka arz ederek ve 226 milyon gelir elde ederek Ford Motor Company'den sonra halka arz olmuş ikinci otomobil firmasıdır. 2012 yılında satışa sunulan Model S görenleri kendisine hayran bırakıyordu. Hayran bırakmasına hayran bırakıyordu ama insanlar bu modeli alma konusunda çok tereddüt içerisindeydiler. Depozito yatırmış olmalarına rağmen kararsızlardı. Kararsız olma sebeplerinden bazıları aracın parçaları çok dayanıksızdı ve çoğu araçta yaygın olan teknolojiler bu araçta yoktu. İnsanların içten yanmalı daha donanımlı otomobillere yönelmelerine sebep oldu. 2012 yılı Tesla ve Elon Musk için hiç geçmemişti. Aynı yıl tanıtılan Şahin kanatlı Model X'de görücüye çıktı. Yoğun ilgi gören Model X'in satışına 2015 yılında başlandı. Tesla yavaş yavaş önemli noktalara kenti süper şarj istasyonlarını kurarak insanların hem bu nedir diyerek merak etmesini hem de elektrikli araç alacak olanlara şarj derdinin olmadığını göstermekteydi. Şirketin satışları gayet güzel ve lüks segmentte doğru giden bir eğrisi vardı. İnsanlar Tesla adını duyduklarında direkt akıllarına Nikola Tesla yerine Tesla arabaları gelmekteydi. Hem kaliteli olması hem de elektrikli olması onu diğer muadil araçlarından ayırıyordu. Tesla son yıllarda hızlı bir ivme kazanmış, okunu yukarı çevirmişti. 2018 yılına geldiğimizde Tesla kendini tekrardan iflasın eşiğinde buldu. Bundaki en büyük sebeplerden biri de talebe yetişememek. Talep var ama araba yok. Tesla, Model X'in üretiminin ağır ve lüks olduğunu düşünerek Model 3 modelini devreye sokar. Model 3 hem ucuz hem de üretimi basitti. Herkesin erişebileceği, herkesin ulaşabileceği araçlardan biriydi. Yılın sonunda 92 bin adet satış yapılmıştı. Tesla, taleplere yetişmek adına daha fazla fabrika kuruyor, istihdam sağlıyordu. 2020 yılına geldiğimizde ülkemizde de satılan Model Y'yi satışa sunar. Bu model hem ülkemizde
hem de gelişen dünyada büyük talep görür. Model Y'nin ulaşabilir fiyatta olması, yaygınlaşan şarj istasyonları ve petrol fiyatlarındaki artış insanları elektrikli otomobillere yönlendirdi. Elektrikli tır, pick-up gibi konsept tasarımlarla tanıtı. Hem yazılım hem donanım şirketi olan Tesla'nın aslında başarısının arkasındaki asıl kişi Elon Musk'tır. Hani bir laf vardır, doğuran mı, büyüten mi diye. Burada da bu durum vardır. Şirketi kuran Martin ve Mark ikilisi aslında şirketi kilometrelik bir yolda sadece birkaç metre ileriye götürebilmişlerdi. Elon Musk ise sırtlayarak omuzlarında taşımıştır. Gelelim Tesla'nın bu kadar başarılı olmasındaki sebeplere. Tesla'nın bu kadar başarılı olmasındaki en büyük nedeni Elon Musk'ın PR ve manipüle yeteneğidir. İnsanları etkileme sanatında ve pazarlama sanatında kendini aşmış biridir. Bu da iş hayatında başarıyı getirmiştir. Tesla modelleri tasarım olarak günümüz otomobilleri ve aerodinamiği birleştirerek göze batmadan uçuk kaşık fütüristik modellerden ziyade normal gündelik kullandığımız gerçek otomobillerden birisi olmasıdır. Hem güç hem kalite olarak diğer elektrikli otomobillerden kendini hemen ayırıyordu. Tesla'nın içinde bulundurduğu teknoloji diğer otomobillerde olmayan teknolojilere sahipti. Tekerlekleri olan bilgisayar desek daha doğru. Lüks rakiplerinde bulunan teknolojilerin hepsi ve daha fazlası Tesla'da mevcuttu. Bunlardan biri de otonom sürüş. Aracı 360 derece çevreleyen ve etraftaki her şeyi algılayan kameralarla kaplı araba kendi kendine sizi yormadan gidebiliyor. Uzaktaysanız yanınıza çağırdığınızda geliyor. Bunun gibi birçok özellik onu tercih ettiriyor. Ayrıca Tesla'nın müşteri memnuniyeti bile had safhada. Teknik destek ve yeni güncellemeler konusunda ücret almaması onun tercih edilmesindeki sebeplerden biridir. Kendi kendine güncelleyerek aracınız eski model olsa bile yeni özelliklerle karşılaşabiliyorsunuz. Kim böyle bir şey istemez ki? Para verip güncelleme almaktansa bedavaya güncelleme. Ayrıca otonom sürüş, güvenlik, tasarım ve sayamadığımız birçok özellik Tesla'yı tercih edilme sırasında ön sıralara çıkarıyor. Bir zamanlar batmak üzere olan firma şu anda dünyanın en değerli firmalarından biri. Boşuna demiyorlar, kaybedenler hep vazgeçenlerdir. Kazananlar ise vazgeçmeyenlerdir. Umarım Tesla ve Elon Musk'ın hikayesi sizlere ilham kaynağı olur. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızla da beni mutlu ederseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.